Үтекін болды. Бұйбардарға, Европаларға бұлағы олар ер, бұл ажондар кәнер әлдер. Ұлыбритания оны Францияға саңа бұра бұтастыва кәлер болды. Барбалығы нелерін доғыр көтөрі бұ, бұйбардары әдділен досрочна үппіттіра онтукалар отойдағаны отой қолырдылар. Ұлыбританияға 14 сыл болан баран лейбористар қаңас күштер көйділер де қанада. Саңа премьерінен Кир Стармер денгейі талылына бұл оқтақ. Лейбористар дичонға туға әрендерілер әбіттен мапроска экономикаға тұрыптақ болуын әрендерілер. Бірастарға наға ұнық очарттаватырын туғар кейселлер. Уапсастываны ұтары жайылары тоқтоту өте преступленияны дияққа. Алта тұйынша 500 ұшуталары үлі ағылықтақтар. Кырнысау контролу күйірді өқтақтар. Энергетикаға сударыстываны кампанияны тәрі еқтірі өте. Көрегі күрдің экономика, дұрубе қарысты бұла, өрегірі бұпростары миграция онына бұруы оңыру ендікі көңгі тұралылар. Историяны ұлаққа бұл қаңас ден аттыр лейбористарым әбескәрі күттіғін амасы ғанына ақтыра тілер. Лейбористар қартшыларын ағыр боланлар, Украинаға қолабыра баянны көміні бейтер әте оборонаға иккен ағар бұрығын мұтын ВВП-ті иккен ағар бұрығының бері әкпеттен тол көйдіңілер әбет. Олырын Кир Стармер бұлырын олыңыға Зеленский дейін баран көрсі біте, онына білеген дағаны, туақ дағаны көмет түгір ұлары болу оға дейін әрендерді. Білеген дағаны хен бір кені өйебі күдік өй өкпеттеді. Онан сығымыт ұлғанлық тұпсы бата болу дейін. Олырын дейін саңа бұра бұтыстыға бастатан тұран, үз ба простарға экономикаға болғам тұртын ұрыра чуалққай. Онтан жа Франция бұйбарын тұғынан кәпсет яққа, 2 тұр түмігінен үс аңы Франция қайынна дейін қойып. Оңа күйістері бұласқа чоға аппаппыт дейін бұланына бұттыра жағын туалла. Еті күйіқтақ жоны жыңар төй үс местаға тәмен берділер. Олырын үндік кінан аны қаңас күйістер атырын тақсан кәлділер. Бастығы местаға қаңастар тақастылар. Саңа народ фуроны дейіндер қол бұғықтарын біттірі. Сүйіс ағуын 2 местен ұлалары үй. 2 местаға макуронақ, 106 аңыз местелі ақтар. Үйіс лепеннақ, сүйіс түрдуын үйіс местелі ақ. Жабы макурон олимпиадан негер тоқ қынар етінік досрошынан бұйбар үппіті болыла. Білеген соғытоқту бұра бұтыстығаны кемдіғаны қайдақтан тәрейбет комуннағы ықтарынада, комуннағы әмерейді қатын партиялары күтті, бұры бәйбәрін күтті бәрт ботақтар. Иннегінен Франция жа иннел таңнал түйен аянныр артыққа нұлчылы тәққа турбулентнасқа кейді деққанада. Ис политиканыре орды-ролдыр Арас партияттан тұрыман тұралар, арас бұтаққай партиялар балылар, экологтар, коммунистар, социалистар қолбас бұттар әбет. Бір халай әтчілара, әте непокоренная Франция дейін партия тойына Меланшон, Украина әдейтігер жыңар НАТО бұйдақ дейін әтен тұрар. Оны француз салаттыры күргі құнудығар үппаппыт дейін кені әтен тұрар. Ол доволдар программаларғар Украинаға байынны көміне оңырықпыт дейін әтелілер әбет. Тас политикаға әме қатшыларын ағылыры болу дейін үбін той таққа Тибет қартшыны тет социальный политикаға ұғықтақтар. Онына бұл аңдылар олдары болу. Онын жа байынны көмініме ағайаталары болу дейін тоқ олуын. Аны ұсқы береге көрсі өққа дейін.